Mông anai kâo lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai, tŭm klŭm hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang čar kơmar ta anai dŏ đing kơ tơlơi abih bang tơlơi hơdip kơ bruă ngă. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai lu ayŏng adơi met wa wơ̆t čar rơngiao, wơ̆t anih lŏn tơpơngư. Tui duah tui tơña. Yua hiư̆m pă lĕ kơ bruă phŭn akha, ơi yă mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ră anai rơnŭk ta anai, ta pơkơdơ̆ng hăng ƀing phung roh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Pơ đưm ơi yă met wa khua hơmâo tŭ ta đưm ƀu pơham ñuôl adih, hăng hlơi ñu pơkơdơ̆ng. Ñu pơkơdơ̆ng hăng Yuan Bắc, hăng ñu pơkơdơ̆ng hăng Yuan Nam. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră pơthâo abih bang ayŏng adơi, mơi tŭ mơi ƀuh, tŭ mơi thâo, tŭ mơi lăng. Mơi pơñen kơ abih bang kơ bruă ngă. Anŭn tơlơi anai anai ñu tŭm klŭm, wơ̆t ih lĕ wơ̆t kâo. Ta dŏ đing kơ bruă anai. Yua hơget lĕ ta dŏ đing lĕ. Anai ñu tơlơi ta pơkơdơ̆ng anai lĕ ƀu djơ̆ ƀing Yuan Bắc ôh ñu sua lŏn čar ta pô. Yuan Nam hlâo adih. Thiệu, ih thâo, rơnŭk Bảo Đại hlâo adih. Ƀing Yuan Nam mơ̆n. Pơ ih pơham ñuôl lĕ, ih khua đưm yă, anŭn, ih ngông ih blŏk, hlơi pơjing. Anŭn tui tơdah ta tui duah, tui kơsem ten. Ta thâo. Yuan Bắc hmâo pơdjai ôh ayŏng adơi. Prong anai đuč Yuan Bắc trŭn anai. Ñu pơdjai ñu ngă prai kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Hlâo kơ anŭn. Thŭn hơget ta thâo mơ̆. Thŭn 56. Sa ta, thŭn anŭn, sa tam anŭn. Ta ƀuh anŭn. Tleh ñu trŭn xâm nhập lŏn ala Tây Nguyên ta. Ƀiă đuč. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai hiư̆m pă lĕ. Tơlơi krŭ. Tơlơi dlăng, tơlơi pơñen. Anŭn kâo hmâo ră ruai lu wơ̆t. Anŭn đa lĕ anŭn, ơi khua ta đưm đă hlâo ñu arăng iâu ñu kŭt nơmŭt ôh tơpul anai tơpul adih yua kơ Yuan. Ñu thâo jing hơdră anai. Yua anŭn ñu mŭt ôh. Khă rin khă răm kơ dŏ anih lĕ nao pơkơdơ̆ng abih bang kơ. Či ƀai ta ƀuh ñu kơƀah lĕ, kơƀah yua ƀuh ñu nao ôh. Ƀu ngă nao pơkơdơ̆ng hăng phung roh ôh, dŏ hiăp ƀôn sang, ƀơi anŭn ta kơƀah. Yua anŭn ta ƀu hmâo tơlơi dưi. Hăng tơlơi gêh gal ta pô, ñu anŭn ñu pơtai hrơi truh kơ adih. Pơ ta ră anai hiư̆m pă. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh klă. Ta ră anai ta pơkơdơ̆ng. Ƀing phung roh. Yuan Nam roh tơ mơ̆, Yuan Bắc roh tơ mơ̆, dua gah Yuan anai roh sel đuč. Samơ̆ hiư̆m pă ta thâo lĕ dua roh anai hiư̆m pă lĕ. Ta nao pơ kơnơ̆ng phat kơđi hiư̆m pă. Ta kiăng nao hiăp hăng Yuan Bắc hăng Yuan Nam. Ta khŏm nao črăn dua ta hiăp dua. Anŭn anai mơi dŏ anih anai mơi tui duah tui sem mơ̆ pơdai ơi met wa. Mơi rơngot ayŏng adơi plơi pla ta. Bah ƀu lĕ tơlơi thâo krŭ, thâo kiăng, thâo khăp lŏn čar. Samơ̆ ană ƀôn sang ta anai hiư̆m pă. Dŏ čar adih lui abih, tăp năng rup pơdah khĭn kăn khĭn pơdah lĕ mơ̆. Huĭ rơngiă sat ñu lĕ. Leh dơ̆ng dah dŏ pơ Mi dih huĭ ƀu khĭn klĕ pơ lŏn čar Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi krŭ. Bruă anai lui kơ adih ñu lĕ brơi ayŏng adơi ƀing kơ hmâo pran jua ñu arăng pral. Ta anai tha pơdơi yơh. Anăm ngă ta. Hiư̆m pă tơlơi anai. Kiăng ta mĭn thŭn tha, tha yơh nao hlâo. Đai kiăng ta pơtlôn, mơ̆ tơlơi mĭn djăp, gum gôp anai yơh. Anai tha ƀu nao brơi čơđai ƀu thâo phe pho ôh. Čơđai ñu ƀu thâo kơ̆t ñu nao. Čơđai phe pho ñu ƀuh prăk, ñu ƀơ̆ng prăk, ƀuh yơh. Ƀuh bơnai hiam ñu, bơnai hiam yơh dih, ƀuh rơdêh ñu mă rơdêh, Yuan plư hăng rơdêh. Kơ ta sa ƀuah lĕ ta ƀuah. Ta ƀuh kơ ƀuah kơ ñu yơh. Yua mơ̆ ta ƀuah kơ ană ƀôn sang. Mơ̆. Anŭn kâo pơhmutu kơ abih bang sa čô ngă khua. Leh dơ̆ng sa čô arăng rơmô, ih thâo. Tơdah rơmô ñu ƀơ̆ng rơ̆k arăng, ƀơ̆ng tê arăng. Hiư̆m pă arăng thâo hil mơ̆ arăng lĕ mơ̆ rơmô, rơmô anai anăn ñu mơ̆, arăng lĕ rơmô pô anai ngă, anai yơh. Pơ ta ƀing tha lĕ ta ƀu nao hlâo, ta ƀu pơdah ôh. Lăm lơ 13 blan, lơ 13, tơm dih blan, mă anai hiư̆m ƀuh, hiư̆m pă. Ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čar rơngiao dih. Leh dơ̆ng, djă sem gru tăn tăm nao ur krao ƀơi anai, anih Washington DC, lĕ mŭt wăt sem gru ƀing tơpul Yuan mơ̆, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anŭn. Anŭn ta hmâo tơlơi Yuan pia hmâo kăn đặt câu hỏi ƀơi anai. Ta nao mơ̆. Anŭn arăng tơña kâo. Anŭn ñu tơña ñu laĭ anai. Hiư̆m pă lĕ, ayŏng Mơlư, ƀôdah met Mơlư, ñu laĭ, tơlơi anai lĕ anŭn đưm đă ră hlâo dih ta ƀu mŭt ôh hăng Yuan. Bơ anai sem gru ta anŭn mŭt hăng Yuan. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi pơhiăp anŭn mơnuih Việt Nam yơh ñu laĭ, ih ƀuh yơh. Ƀu hmư̆ ôh lĕ mơnuih mơ̆ng tơña ta. Tơlơi pơhiăp đĭ. Hơpŭ tơlơi Jrai ta kăn hiăp ngă ƀuh lĕ mơ̆. Yuan hăng Kampuchia đĭ čar arăng đôč hiăp. Jrai ta anai kŏng anai yơh mă sem gru anai yơh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Anŭn kâo laĭ anai ƀôn sang anai met wa. Ta ih lăng. Ih lăng kơ ih ƀuh. Anai ih lăng, ƀu djơ̆ ih lăng đôč lĕ kiăng mơ̆. Ih lăng ih khŏm hmâo tơlơi pơmĭn. Ih thâo prŏ. Yua dah mơnuih ƀơi lŏn anai lu thâo lăng. Ƀiă mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn. Lu mơnuih thâo čang, ƀiă mơnuih đôč hmâo tơlơi khăp. Lu mơnuih yơh hur har kơ lŏn čar. Samơ̆ ƀiă mơnuih đôč khĭn pơyơr drơi jăn, pran jua ñu pô kơ ană ƀôn plơi pla. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơ̆ rơngot abih bang kơ tơlơi ƀing ană ƀôn sang tui duah tui tơña ruă ruê. Anŭn kâo kiăng lĕ kơ lĕ tơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta. Ƀu djơ̆, ơi khua ta đưm đă ră hlâo dih, ơi Bham Ñuôl, ơi Blŏk, ơi Ngông hlâo dih, hlâo kơ anŭn. Ƀing Yuan Nam djai. Djai ñu pơdjai hiư̆m pă, mŭt hăng ƀơi anih ƀing Kur. Pơdjai kơp ta. Ƀu djơ̆ Yuan Bắc ôh. Ih ƀuh yơh. Tơdah huĭ kơ kâo lĕ ka ƀu găl. Ruê ka ƀu djơ̆ ôh, ta ƀing ih tui duah. Hơdră črăn lan Yuan pia lịch sử. Tơlơi pơkơdơ̆ng krŭ anai. Riêng kơ Bảo Đại lĕ, ñu lĕ anŭn ƀu dưi, ƀu brơi hmâo mơnuih, ƀu hmâo pô hlơi, ƀing pô Yuan ñu dưi xâm chiếm mŭt anih lŏn tơpơngư ta. Bảo Đại ƀu dưi hiư̆m pă ñu jao hăng Nguyễn Văn Thiệu, Nguyễn Văn Thiệu hiư̆m pă ñu jao kơ cộng sản. Ƀing ñu ha sa kơp ñu đôč. Yua anŭn. Laih dơ̆ng kơ abih bang prăk ta ka ƀu thâo krăn lĕ mơ̆ kơ tơlơi anai. Ta tŭ lĕ luh kơ Yuan ta mơ̆ anai. Nao pơ Mi dih, ta mĭn lĕ ngă prăk djru kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Anŭn ta lĕ. Hmâo, ƀu ngă ta. Yua mơ̆ng pă lĕ ƀu ngă lĕ. Yua pơphŭt akŏ, pô djă akŏ dih. Čô lĕ čô akŏ, čô ñu lu đơi akŏ. Tơpul ta glăm kơmeh sang anai met wa. Hơbĕ kơmeh lĕ čô đa glăm pơanăp ñu rơbat anai yang hrơi ƀlĕ, đa glăm mơ̆n pơtlon rơbat ñu lĕ lĕ. Dua čô ñu ƀu thâo truh tơpă dih dŏ tŏng yŏng anai yơh. Tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn gum gôp sa pĭt tăm. Anai ta glăm ta tiap, anai blăk glăm anai pơanăp. Ñu truh yơh, ñu či jing yơh prăk đĭ čar. Arăng ƀuh yơh, quốc tế ñu pơkra pơ kơ ta. Hơnai hiư̆m pă, ha čô glăm pơanăp lĕ, ha čô glăm pơtlon, ha čô rơbat jing lĕ lĕ, ha čô rơbat lĕ gŭ. Laih anŭn ñu ƀu thâo tŭk anai rai ta jing kơmeh anŭn. Kiăng ƀu thâo đuaĭ rai, anai rai ta ñu pă, lăng hĭ arăng yơh, păn tơ kơ arăng yơh. Lĕ ñu păn tơ kơ arăng, păn tơ Campuchia ƀu yơh, păn tơ kơ Yuan ƀu yơh. Pơ ta pô, hlơi ta. Ta ngă pơ kơ arăng ngă ta pô. Anŭn tơlơi anai kâo tơlơi čun met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo pap ñe, tui kâo ƀuh, tui kâo thâo, abih bang hăng tơpul mơi kơsem ten kơ bruă anai. Anŭn ta lĕ ƀuh ană plơi pla ta tŭ ai, ană plơi pla ta mŭt abih kơ Yuan ƀu djơ̆. Ană plơi pla ta mŭt abih Yuan yua kơ ƀu dưi nao ngă ôh tui pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Ih ƀuh yơh. Đưm đă ră hlâo dih ih ƀuh ah. Đưm đă ră hlâo Yuan tơ mă tơlơi soh. Yua anŭn rơnŭk Wem Mơthom kơ dŏ hơdip. Lĕ Wem Mơthom anai sơ yŭk. Brơi ur krao. Ih ƀuh yơh. Anŭn ră anai dơ̆ng hiư̆m pă lĕ, tơlơi dưi ră anai. Ƀing met wa ayŏng adơi ƀôn sang anăm lăng pơ Mi, kăn lăng pơ Prăng, kăn lăng pơ Thái Lan lơi. Mơi kiăng tơ ih ayŏng adơi met wa ƀôn sang, ih dŏ pơ anih lŏn tơpơngư, hmâo tơlơi tơnap tap, ih rŭng răng mơsĕ hơur lăm lơ. Tơlơi 27, 28 anŭn, pơ anih Dak Lak. Grăp hrơi mơnit mông, grăp yơh hrơi ƀlĕ. Ih khŏm pơkơdơ̆ng, dah. Ngă ih pô, pơtlaih ih pô, laih mông anŭn yơh. Tơlơi dưi anŭn lĕ, pia pơ anih kơnuk quốc tế dih hiư̆m pă. Mông anŭn thâo ƀing Yuan ñu lĕ, ƀing hmư̆ hiăp mơ̆ng anih čar rơngiao. Ñu thâo anŭn lĕ tơpă. Tơdah ñu lĕ Wem Mơthom, Wem Mơthom kơ djai laih. Ƀu yơh. Hlơi ñu kiăng lĕ. Tơdah ñu kiăng hil hơnai, hlơi ñu hil hơnai, ih thâo mơ̆ hil. Anai, ih Duen ñu hil hơnai, ih ƀuh yơh. Ih Mut ñu hil hơnai, ih thâo mơ̆. Laih dơ̆ng Mă Brit ñu hil hơnai, ƀuh yơh. Ih Hin Nê ñu hil, ƀuh yơh. Yua ƀing anŭn yơh ñu lĕ. Sử dụng tơ̆ng yơh, ƀing anŭn tŭm anŭn yơh. Samơ̆ ñu hil ƀing anŭn tŭm anŭn lĕ ñu tuh anai ƀu hmâo tơlơi anŭn. Ƀu găl ôh či. Ƀing anŭn anai kơ bruă ñu ƀu hmâo va chạm anŭn quốc hội Mi lu ôh. Tơdah ñu lĕ anai rŏng, anai rŏng ƀu hmâo brơi tơlơi ur krao, ƀu yơh. Ñu ƀu thâo anai ngă anŭn, anŭn tơlơi djai kơ ñu pô mơ̆n, tơnap kơ ñu pô mơ̆n, mơ̆n prăp ñu đơi. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng ta đĭ hăng tơlơi rŏ ruai. Brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Ta mơ̆ng lĕ weh mơ̆ng đu Yuan weh yơh. Ta anăm mŭt tơpul dih, tơpul kơmơi ôh. Yuan nao. Ta pơdah hră lĕ pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Anŭn hă anai hlâo ta kiăng ngă bruă kơ ană ƀôn sang plơi pla ta, ta pơkeh. Ƀut ƀat ta hlâo. Anŭn tơpul hmâo tŭ ih hmâo pơdai phrâo. Ih kơmpưh sang ih hlâo, ih khŏm thâo pơƀut pơdai. Anai yơh. Sang ih mrŏk, sĭ ih thâo pia đa pơdai phrâo lĕ. Bruă kơđi čar hmâo phara. Ih khŏm ƀuah ƀing ayŏng adơi plơi pla dăng ih, dŏ dăng ih ngă bruă kơ ƀu djơ̆. Tơm ñu gah jai. Tơm ƀing mŭt pul Yuan, tơm ƀu hăng tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang. Tơm ñu gah. Tơm tiap ƀu kiăng mơnuih lu ôh, mơ̆ tơlơi tlaih mĭt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Kơnơ̆ng 10 čô. Ƀôdah rơma čô. Ƀing ih tui truh quốc hội Mi, arăng či djru brơi bruă kơ pô yơh. Samơ̆ nao hăng tơlơi kơ găl. Pơdah hăng tơlơi kơhnâo, tơlơi thâo ƀuh. Yua črăn lĕ ta ƀuh hmâo laih. Arăng thâo hlơi lĕ ƀu thâo ta mơnuih lŏn tơpơngư. Hlơi lĕ ƀu thâo ta lĕ ƀu hmâo lŏn ala ta hmâo. Ră anai hlơi lĕ ƀu thâo tar ƀar lŏn ala ƀing Yuan tŭ juă čăm ƀing mă krư̆ kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng, mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta hlơi lĕ ƀu thâo. Thâo abih yơh. Kơnơ̆ng tơlơi anai ta kơƀah tơlơi rơbat, ta kơƀah tơlơi gum gôp ih mĕt wa. Yua lĕ ta hă anai anai gôp ƀu lĕ ta gôp, gôp kiăng tơlơi arăng đuč. Pô gôp ñu pô lĕ ñu tơlơi čan pran jua ñu pô tơlơi mĭn ñu pô ƀu hmâo ôh či ñu păn tơlơi arăng đuč. Yua anŭn tơlơi pô phat kơđi ñu krao kơ. Anŭn mơ̆ng anai kâo pap ñe hlâo abih mông laih ayŏng adơi hlâo ih ƀu, kơmơi pơdŏ asăp lŏng blŭ anai lĕ ƀu tŭm nŭm ôh. Anŭn ƀing ih hmâo mông bình luận ñu subscribe brơi kơmơi lu hăng tơlơi mơi tui duah. Laih dơ̆ng kơ̆t ka ƀu găl ka ƀu djơ̆ ôh ƀing ih gum gôp brơi tơlơi pơhiăp. Laih tơlơi pơmĭn, laih čih dah hră hla pŏk kơmơi.